Ngahamba naye indawo zonke. Umbonisa ikona zonke zakho. Wabelane izinto zakho zonke. Kodwa ulindi kone nethi. Apha zifuma. Ngeke ngikhohle. Niphinde nilina nje kumthoma kobele aphina konke nakukwenzeka khosondileyo umangqakhe zikhona isitishi Yesu ahambe kuso kuthiwa zi-14 zizonke kwathiwa izinhlama zikho kwezi zitishi kodwa nafuna ukuthi masizibekele eqaleni izitishi ubana zifune ezi zitishi ngicela nize ku-workshop apha eTheyosoka nizozibhaqa ezitishini ngoba ngoku sisendleleni ephume eGabatha ebheke eGolgotha amandebele kaThixo ndafuna ukuthi xa bengisiva phezo uPilato athi uPilato ndahlambezana izandla ndabona ukuthi Pilato yingxaki le uyithetha yahlamba Pilato izandla kodwa isimanga mangathi amandla wangulapha ndibona uPilato egcwele igazi ezandleni zakhe ndibona uPilato apha ekhusela isikhundla sakhe ndibona uPilato apha ekhusela ubuhlobo bakhe noKesare ndibona uPilato apha engahoyanga ukuthi lo mkhululayo ngumntumbi kamkhululayo uPilato apha ulifunani kwaphezela enkosazini wakhe kodwa uPilato wakhusela ababalangana yena nomkhululi uBarabhasi ungayingxaki esikhundleni sami ungayingxaki esikhundleni sami ndohlukela ngalokho ingxaki babalungelelo abakhulu ingxaki ababahleli kwizikhundla zabo bekhusela izona zabo bengahoyanga abantu abasezantsi ibhakabha uPilato akakhathali nokoba ngubani lo ambandezelayo kodwa yena ekhathalele uPilato sisikhundla sakhe wathi nangu umntu ekuseni lilumkela uphalaza igazi elingenadala bangapha abantu abagcwele izandla zabo zigcwele amagazi abantu bangapha abantu abadinisileyo bengenaqama bengenatata bangapha abantu namhlanje abangenabazali ngenxa yokuhlala isikhundla sakho uhlelulana esikhundleni sakho awukhathali ngabanye abantu uqhuba imoto zikalakusha awukhathali ngabantu ababekileyo kule ndawo kuyo bamkhupha ethwele isithaba bazoqala bamnxibisa ingubo ebomvu bamthwalisa umnqamlezo wakhe wahamba indlela ebomvu enjalo ehamba indlela uYesu ebomvu enjalo
saseJerusalem musalo kunjilela bathuyathulawe ingabanyalila ngokunilokho kodwa cingane phambi kokwanilile kwayalilani emva koko nibuye niguquke basalala babawili nje unile kubufukusizelwa nina umele nguquka yakho ngoba uthi kumsindisi kule ndlela ngekholkhotha kunamachapha segazi ngifuna ukuthi kuwe hamba kule ndlela uhambe by faith wazi ukuthi le ndlela amachapha ayethu akule ndlela uhamba kuyo ngoba ukholo lwakho xa uhamba endleleni ahambi yethu ukholo lwakho luzakoneleza ukholo lwakho luzawunyuka nawe lubheke enjinisweni baninzi abantu abalathi benqamlezwa ngenxa yababandezeli bawo bakuhleka ababandezeli bayanqonqozela ngoba alikwazi ukuthatha unqamlezo nihambe endleleni thatha unqamlezo uhambe endleleni ungayiki ungaboyiki ababandezeli bakho wazi okokubana ngaba uKristu wayehamba le ndlela wayehamba ngomthandazo le ndlela nawe mKristu nawe tata wami nawe mama wami nawe babazala nawe mntomtsha ungahamba kule ndlela namahlanjenyuka wazi okokubana ngaba elagazi ayinqonqozo bethu yesu abaliyichaphazela nakweyakho impilo endleleni bakhona abantu bayazoba bembombazela uyesu besazi ukuthi thina singaba bamama owathi uyesu siyamva yile nto silapha wembu yesu ebheke eKhabata ebheka eGolgotha sesiza kufika ngoba kunobhalo undike imizuzwana aminye imizuzu ngeze niyazi uba yile bendijuxuza ngayo seyiphelile imizuzu yam ngoba apha sifumana isinjiso endleleni nabantu ababehamba kule ndlela banikwa intsinjiso ayesu Kristu wow mntu ndini wabanzakalisayo abantu uthi ngafana ubanzakalisile kanti sifumana amandla alaphezu kwabanye abantu bohamba kweyesu kule ndlela
Golgotha. Sawufika khona, sawufika. Golgotha. Avela ababangazane bakaYesu. Bamhlome ingubo zakhe. Babelana ngazo. Benza amaqashiso. Umntu ngeke umkhonfeme ngoba abamfuni. Wazisiphatha Yesu ayafuna. Nathi nabantu balapha emphakathi. Xa besithi ababafuna ngasomalina. Besithi barongo bathengisela abantwana bethu ipoison. Kodwa isimanga. Bahambe bayoluthisha ezivenkileni zamaSomalia. Bathatha zonke izinto zabo. Bazithole bazingenisa eminyukeni yakhe babe nesithi makabulawe, makabulawe. Ufuna nto? Ufuna nto? Kodwa ngoku siyazi ukuthi abelana ngengubo zakhe. Ilaa ngubo le babelana ngazo. Ekawufika intombazana kwintimbane. Eqonda okokubana ngaba andikwazi ukumchukumisa, andikwazi ukufikelela kanye kuye. Eyona nto efuneka ndiyenzile kukuhamba okokuba ndithe ndachukumisa umsonto wengubo yakhe. Ndophila yilaa ngubo yempiliso le babelana ngayo. Masazi okokuba ekakrosi ingubo yempiliso. Afika uYesu emnqamlezweni. Akufika uYesu emnqamlezweni uzasixelela okokubana ngaba kwenzeka ntoni emnqamlezweni. Amen. Sidlule kwistages kakhawuleza. Sikwistages